Korin nihna, Korin nihna, Korin Khristiante tungah Paul laikhak, Paul's second letter to the Corinthians, Paul's second letter to the Corinthians. Thupatna, Korin khua Khristiante tungah Paul laikhak nihna pen Korin khua a om pawlpite tawh a kizopna ah thu haksapi a tuah khak laitakin a gelh ahi hi. Pawlpi mi pawlkhat in nakpitakin Paul na dobawl uh hi. Ahi zongin Paul in a kilemkik theih nading uh a lunggulhna thu na gen a, kilemkikna a hong om ciangin a nuam mahmahna thu a gen hi. Paul in laikhak a masa lamah Korin khua pawlpite tawh a kizopnasa thu gen a, pawlpi sungah kilangbawlna le kikobawlna thute hangin khauhtakin thu a genna a hang le tua bangin a khauhtatna in kisikna le kilemna piangsak kik ahih manin a lungdamna thu a gen hi. Tua ciangin Judea gama om Khristian cimawhte a huh nading uh citna lungsim tawh a piak nadingun pawlpite kiangah a thum hi. A tawpna lamah Korin khua sungah mi tawmkhatte in kote sawltak man taktak hizaw ung, Paul pen sawltak kineih khem hi lel hi ci-in a mawhsakna thu tawh kisai-in sawltak taktak ahihna thu a laktel hi. Hopihna a lian khatna, Jesu Khrist sawltak ahi dingin Pasian in a hong seh keimah Paul le thupna sungah i sanggam Timothy in Korin khua a om Pasian pawlpi mite le Akhaia gam sungah a om Pasian mite khempeuh tungah lai ka hong khak uh hi. I Pa Pasian le Topa Jesu Khrist in note khempeuh tungah dikna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. A thuak khit ciangin Paul lungdam kohna, eite Topa Jesu Khrist Pa ahi, hehpihna a nei Pa, i kisapna khempeuh ah a hong huh Pasian in thupha ngah ta hen. Amah in kote haksatna khempeuh ah hong huh ahih manin kote in zong Pasian tung panin ka ngah uh tua huhna mah zong, huhna mah zangin haksatna a nam tuamtuam a thuakte ka huh sawn thei leuleu uh hi. Khrist hangin gimna tampi ka thuak uh mah bangin amah in zong kote tungah huhna tampi mah a hong pia hi. Kote in gimna ka thuak uh le note phattuam nading le hotkhiatna na ngah nading uh ahi hi. Kote in huhna ka ngah uh le zong note zong a hong kihuh hi a, kote thuak bangin gimnate na thuak uh ciangin lungduai takin na thuak zawh nading uh thahatna hong kipia ahi hi. Note ka hong muanna uh kiam tuan lo hi. Kote thuak bangin na thuak uh le Pasian in kote hong huh mah bangin note zong hong huh ding hi. Sanggamte aw, Asia gam sunga ka thuaknate uh na hong phawkpih ding uh ka deih uh hi. Ka thuakna uh lian lua mahmah ahih manin nuntak zawh nading lametna om lo hi. A si ding taktak hi ta hang ci-in ka kingaihsun uh hi. Ahi zongin tua zahin ka thuakna uh pen kote thatang kimuang loin sihna panin misite a hing kiksak Pasian ka muan theih nadingun a piang ahi hi. Tua zahin a lauhuai sih nading panin hong honkhia khin zo a, zong hong honkhia lai ding hi. Mailam hunah zong hong honkhia kikkik ding hi ci-in amah ka muang uh hi. Kote adingin thu hong ngetsak un. Tua hileh mi tampi in kote adingin thu a hong ngetsaknate uh Pasian in a hong piakna hangin mi tampi mah in kote tang dingin Pasian tungah lungdamna ko thei ding uh hi. Paul hawh ding a hun kisot. Kote kiselhpih thu in hih leitunga ka gamtatnate uh le a diakdiakin note tungah kong gamtatnate uh ah mihingte pilna a zang hi loin Pasian hehpihna vang tawh Pasian deihna bangin lungsim takpi tawh a gamta hi ung ci-in ka kitheihna lungsim uh ahi hi. Bang hiam cih leh note in sim thei in a thu na theih theih nadingte bek uh a hong gelh ka hi uh hi. Tuhunin a cingin na theih lohte uh zong Topa Jesu hong pai kik ni ciangin a cingtakin thei ding na hih manun note hangin ka kiselh uh mah bangin note zong kote hangin na kisial ding uh hi. Tua bangin piang taktak ding ci-in tel thei ka hih manin note in hamphatna nih vei na ngah dingun ka gel a, Macedonia gam ka pai ciangin hong nawk masa in Macedonia gam panin ka kileh kik ciangin zong Judea gam a ka paina dingah nong huh theih nadingun hong nawk leuleu dingin ka ngaihsun masa phot hi. Hih bangin ka ngaihsutna pen a mawk khel themthum hong sa na hi uh hiam? Leitung mihingte bangin angsung phattuam nading a om kei leh a gensa thu a khel themthumte bang hong sa na hi uh hiam? Pasian a thuman a cihtak ahih mah bangin note tungah ka hong gente uh zong a khel themthum ka hi kei uh hi. Bang hang hiam cihleh Silvanas, Timothy le keimah in note lakah a thu ka hong hilhhilh uh Pasian Tapa Jesu Khrist pen hih ding a cihte hih lo ding ci-in a thu a khel themthum pa hi lo a, hih ding a cihte hih ding mah hi pah hi. Pasian thuciamte khempeuh ahi pa pen amah ahi hi. Tua ahih manin Jesu Khrist hangin Pasian phat in Amen i cihna zong hih thu hang mah ahi hi. Khrist sungah kote le note a hong kipsak pa le nasem dingin kote a hong sawl pa pen Pasian ahi hi. Amah in eite pen ama a i hihna ciaptehna eite tungah hong bawl a, ama a i hihna le eite tungah a hong piak ding na khempeuh a hong piak ding na khempeuh a hong pia takpi ding ahihna a kitel nadingin eite lungsim sungah Kha Siangtho a hong mapiak hi. Note kiangah kong pai lohna pen note ka hong dopna hizaw hi. Hih thu hong theihpih ka teci pen Pasian ahi hi. Hih bangin um un ci-in thatang hat thu tawh a hong gen ding ka hi kei uh hi. Note na upna uhah kipkhin na hih manun note lungdam nadingin note tawh na a semkhawm ka hi uh hi. A lian nihna. Tua ahih manin hong pai leng note dah nading hong piang ding ahih manin ka hong pai loh nadingin ka lungsim ka khensat hi. Kei a hong lungdamsak ding note ken hong dahsak leng kei kua in hong lungdamsak nawn ding ahi hiam? Kei lungdam leng note khempeuh zong a lungdam ding na hihna uh teltakin thei ka hih manin kei a hong lungdamsak ding note in kei dahna nong piansak khak loh nading uh ka deihna tawh kei hong pai loin tua lai a hong gelh ka hi hi. Tua lai ka gelh laitakin note dah nading piangsak kha loin note ka hong it mahmahna phawk nading uh ka deihna tawh ka gelh hi a, lungkham sinkhamna le khitui naptui ka in a gelh ka hi hi. A khialte maisakna, mi khatpeuh in heh nading a piansak ciangin kei bek a hong hehsak hi loin note khempeuh zong a hong hehsak ahi hi. Tua ahih manin tua bang mi tungah khauhtat lua nawn kei un. Note gim piakna sa pen kicing khin ka sa hi. Note gim piakna sa pen kicing khin zo ka sa hi. Tua ahih manin a mawhna maisak ta unla hehnem zaw un. Tua hi kei leh dah lua in siatlawh kha ding hi. Amah na it kik ding uh ka hong thumna thu zong amah na theisak un. Note in ze-etna bangzah ciang thuak zo in ka thugente na hong mang zo uh hiam cih ka theih nadingin tua lai a hong gelh ka hi hi. Note in mawhna na maisak uh ciangin kei zong a maisak ka hi hi. Mawhna maisak ding om ahih leh zong mawhna ka maisak ciangin Khrist hang le note phattuam nadingin a maisak ka hi hi. Mawhna maisak kei lehang Satan in nuamtak sa in eite tungah hong gualzo kha ding ahih manin mawhna a maisak i hi hi. Satan nasepna zia a thei lo i hi kei hi. Troas khua-ah Paul lunghihmawhna. Khrih sangin lungdamna thu a hilh dingin Troas khua ka tun ciangin tua lai-ah nasep theih nading Topa in lampi hong honsakna thu ka mu hi. Ahi zongin tua lai-ah i sanggampa Titus na om lo ahih manin ka lungsim om thei nawn lo hi. Tua ahih manin tua lai-a om mite nusia-in Macedonia gamah ka paisuak hi. Khrih hangin gualzawhna. Ahi zongin Pasian tungah lungdam mahmah nading thu a om hi. Khrih tawh ka kipawlna hangun gualzawhna tawh Khrih a paina khempeuh ah Pasian in kote hong zuisak hi. Mun khempeuh ah paknamtui a kizel bangin Khrih thutheihna a kizelsak dingin Pasian in kote hong zang hi. Hotkhiatna a ngah mite le a ngah lo mite lakah kote pen Khrih in Pasian tungah a piak paknamtui tawh ka kibang uh hi. Tua a nam pen thu um lo mite adingin mi a sisak thei a nam khauh mahmah hi a, hotkhiatna a ngah mite adingin mi a hingsak thei a namtui mahmah ahi hi. Hih nasep a sem dingin kua kilawm ahi hiam? Ahi zongin kote pen van gina tum lo a zuak mite tawh a kibang ahi Pasian thu a gen mawkmawk midangte bang ka hi kei uh a, Pasian in a nasem dingin kote hong sawl ahih manin Khrih nasem hihna tawh ama mai-ah lungsim takpi tawh thugente ka hi uh hi. Thuciamna Thak nasemte. Thuciamna Thak nasemte. A lian thumna. Hih bangin thu ka gen uh ciangin ko le ko a kiphattuam ka bang zel uh hiam? Midang pawlkhatte bangin note kiangah lah ding mihoih hihna lai ka kisam kei uh a, note in zong kote nong lah ding uh mihoih hihna lai a kisam na hi kei uh hi. Note mahmah pen mihoih ka hihna uh lah nadingin kote lai na hi uh a, mi khempeuh in simin a theih nadingun kote lungtang tungah a kigelh lai na hi uh hi. Hih lai pen Khrih mahmah Khrih mahmah in gelhin kote a hong puasak ahihna thu kitel mahmah hi. Laidal le suangpek tungah laitui le laikung tawh a kigelh hi lo a, mihing lungtang tungah a nungta Pasian Kha Siangtho tawh a kigelh ahi hi. Khrih hangin Pasian muang ka hih manun hih bangin a hong gen ka hi uh hi. Hih bang sepzawh nadingin kote in siamna nei ung a ci hi loin, sepzawh nading siamna pen Pasian hong piak ahi hi. Thuciamna Thak nasem thei dingin kote tungah siamna a hong pia hi. Tua hong piakna pen lai a kigelh thukham tawh hi loin Kha Siangtho tawh ahi hi. Bang hiam cih leh lai a kigelh thukham in sihna piangsak a, ahi zongin Kha Siangtho in nuntakna hong pia hi. Thukham pen suangpek tungah a kigelh laimal hi a, a kipiak hunin Pasian minthanna tawh hong tonkhawm hi. Moses maitang a tang mahmah pen mual khin tei napi-in naktan lua mahmah ahih manin Israel mite in Moses maitang en zo lo lai uh hi. Sihna a piangsak thei bek thukham hong kipiak ciangin tua zah minthanna vangtang tawh hong kizui ahih leh nuntakna a pia Kha Siangtho nasepna bangzah in minthanna lian tawh hong kizui zaw kan ding ahi hiam? Mite mawhsakin thukhen nasepna ah tua zah in minthanna vangtang om ahih leh mite dik hi ci-in gen khiat nasepna ah a minthanna vangtang lian zaw kan lai ding hi. Tuhunin a tang phazaw minthanna vang hong om ta ahih manin nidangin mit minthangin a vangtang mahmah i cih pen a bei hong suak mai hi. Tawlkhat sung bek a kimangna in minthanna nei ahih leh a kip tawntungna in minthanna lianzaw nei kan ding hi. Hih bang lametna nei ka hih manun hangtakin a om ka hi uh hi. A maitang panin a vangtang a bei lam Israel mite in a muhkhak ding uh a deih lohna in Moses in a maitang puan tawh a liah bangin a gamtate ka hi kei uh hi. Amaute lungsim khauh ahih manin tu dongin bangmah thei tuan loin om uh a, thuciamna lui laibu a sim uh ciangin puan tawh liah bangmah in bangmah mu thei lo, thei thei lo uh hi. Bang hiam cih leh mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciang bekin a muh theih nadingin a kiliahna puan a kilakhia pan ahi hi. Tu hun dongin amaute in Moses thukham laibu a sim uh ciangin liahna puan in a lungsim uh a liah lai hi. Ahi zongin Lai Siangtho in Topa mai-ah Moses a pai ciangin a kiliahna puan a lakhia hi a cih mah bangin Topa lamah mi khatpeuh a kihei ciangin a liahpuan kilakhia hi. Hih lai munah Topa a cih pen Kha Siangtho hi a, Topa Kha Siangtho a omna mun peuhpeuh ah suahtakna om hi. Tua ahih manin eite khempeuh i maitang hong kiliah nawn loin Topa minthanna vangtang i kilangsak hi. Topa kiang panin a hong pai Kha Siangtho ahi tua minthanna vang in amah tawh a kibang dingin eite hong bawl pha a, minthanna khat panin minthanna sangzaw ah hong omsak hi. Leibel sunga kikoih kha tawh kisaina a lian lina. Pasian in hong hehpihna tawh hih nasep hong pia ahih manin ka thanem het kei uh hi. Ka thuhilhna uh ah mite khem bawl loin Pasian thu zong a man lopi-in ka gen kei uh a, tua bang a zumhuai simtham tatnate ka zang het kei uh hi. Pasian muhna ah a langtangin thuman takin ka gamta uh a, mi khempeuh a lungkim theih nadingin ka hanciam uh hi. Lungdamna thu ka hilhte uh kitel lo ahih leh zong siatna a thuak mite ading bekin a kitel lo hi ding hi. Tua bang mite pen hih leitung pasian gilote in a lungsim mit uh tawsak ahih manin um lo uh a, Pasian tawh a kibang tektek Khrist minthanna hangin amaute tungah a hong tang lungdamna thu khuavak mu thei lo uh hi. Bang hiam cih leh kote hilh thu pen komau thu hi lo a, Khrist Jesu pen Topa ahi hi ci-in a hilh ka hi uh a, kote pen Khrist hangin nomau na a semte ka hi uh hi. Khuamial sung panin khuavak tang hen a ci Pasian mah in Jesu maitang tangsak Pasian vangliatna thu theih nading khuavak ka ngah theih nadingun kote lungsim sungah khuavak hong tangsak hi. Ahi zongin vangliatna taktak Pasian a hi a, kote a hi lo hi ci-in a kilat nadingin kha tawh kisai na manpha a nei kote pen na kikoihna leibel tawh a kibang bek ka hi uh hi. Gimna ka tuah zelzel uh hangin ka si kei uh a, lunghihmawhna ka tuah zelzel uh hangin ka lungkia kei uh a, gal tampi ka neih uh hangin pawl ka kitasam ngei kei uh a, liamna baina ka tuah uh hangin ka si kei uh hi. Kote pum tung panin Jesu nuntakna a kilat theih nadingin hih ka leitung pumpi nuntakna mahmah uh ah zong Jesu sihna bangmah ka thuak zelzel uh hi. Tua ahih manin kote leitung pumpi ah Jesu Khrist nuntakna a kilat nadingin Jesu hangin ka leitung nuntak sungun sih nading lauhuaina ka phu kha tawntung uh hi. Tua ahih manin kote adingin sih nading a kisepsep laitakin note nuntak nading a kisem hi lo ahi hi. Lai Siangtho in, um ka hih manin ka gen hi a cih mah bangin kote in zong um ka hih uh manin a gen ka hi uh hi. Topa Jesu a hingkiksak Pa in Jesu mah tawh kote zong hong hingkiksak khawmin note tawh ama omna ah hong paipih khawm ding hi ci-in ka thei uh hi. Hih thute khempeuh note adingin a kikhualna hi a, Pasian hehpihna in mi tampi ban semsem le mi a tam semsem mah in Pasian minthanna nadingin lungdam ko-in thu ngen ding uh hi. Upna tawh omna. Tua thu hangin ka lungkia tuan kei uh hi. Kote leitung pumpi in damdamin muatna, kote leitung pumpi in damdamin muat lam a manawh ahi zongin ka kha nuntakna uh a ni-in thaksuak semsem hi. Tuhun laitakin tomno sung lungkhamna ka thuakte uh in ka thuakna uh sangin nakpitakin a lianzaw tawntung minthanna sung hong tunpih ding hi. Bang hiam cihleh a kimu theinate a mitsuan ka hi kei uh a, a kimu thei lonate a mitsuan ka hi uh hi. A kimu theinate tomno sung bek kimang a, a kimu thei lonate a tawntung in a kip ahi hi. A lian 5-na, bang hiam cihleh hih ka tenna ka leitung pumpi uh a sih ciangin mihingte bawl ahi lo Pasian in a kip tawntung dingin kote adingin a hong bawlsak in vantung a ngah a nei ding ka hihna uh ka thei uh hi. Tulaitakin ka vantung inn uh ah ka om nopna uh lian lua mahmah ahih manin ngaklah in ka khuisasa uh hi. Vantung inn ah ka om uh ciangin pumpi nei loin guak om ding ka hi kei uh hi. Hih leitung pumpi tawh ka om uh laitakin lungkhamin ka khuisasa uh hi. Hih ka leitung pumpi uh ka nusiat nopna hang uh hi loin a si thei pumpi pen a si thei nawn lo pumpi tawh a kilaih theih nadingin ka vantung pumpi uh ka deihna hang uh ahi hi. Hih kikhel nading a hong vaihawmsak pa pen Pasian hi a, kote a hong piak dingte khempeuh hong pia taktak ding cih a lanna in kote tungah ama Kha Siangtho a hong pia hi. Tua ahih manin lungmuang takin ka om tawntung uh hi. Hih ka leitung pumpi uh ah ka om laiteng uh Topa hong piak ding pumpi tawh a om khawm nai lo ka hi uh hi. Muhna hang tawh lungmuangin a om hi loin upna hang tawh lungmuang takin a om ka hi uh hi. Lungmuang takin a ki-om hithiat hi a, Lungmuang takin a ki-om hithiat hi a, hih leitung pumpi nusia-in Topa tawh omkhawm ding a ki-ut zaw ahi hi. Tua ahih manin hih lai inn ah a ki-om ahi a, hua lai vantung inn ah a ki-om ahi zongin thudang khempeuh sangin Topa lungdamsak ding ngaihsutpi in a kinei ahi hi. Bang hang hiam cihleh Khrist mai-ah thusitna a thuak dingin eite khempeuh a kilak ding ihi a, leitung i pumpi in i om lai-in i gamtatna tawh kizui-in eite tawh a kituak ciatin a sia ahi a, a pha ahi zongin a ngah ciat ding ihi hi. Kilem nading nasepna. Pasian zahtak nading thu ka lungsim uh ah om tawntung ahih manin mite ka zolzawh nadingun ka hanciam uh hi. Pasian in kote lungsim teltakin hong thei a, note in zong na lungsim uh ah kei hong thei dingin ka hong um uh, ka hong um hi. Note in na hong thupi ngaihsut theih nadingun ko le ko a hong kiphat tawm zel ka hi kei uh a, lungsim tawng hoih lo napi-in a puatham siamna hangin a kisial mite nial thei-in kote hangin note na kisak theih nading uh deihna hizaw hi. Mihai ka hi uh leh zong Pasian minthan nading hi a, mipil ka hi uh leh zong note phattuam nading mah hi veve hi. Mi khempeuh adingin mi khat si khin ahih manin mi khempeuh zong a ngeina lui uh ah si khin ta hi ci-in ka theihna hang un tua Khrist itna in kote nuntakna hong uk hi. Ama hangin a nungtate amau adingin nungta nawn loin amau hangin si-in a kihing kiksak pa, a kihing kiksak pa adingin a nuntak theih nadingun mi khempeuh adingin amah a hong si hi. Tua ahih manin kote in mihingte ngeina zia tawh kuamah ka en nawn kei uh hi. Khrist mahmah zong mihing lungsim ngaihsutna zia tawh ka en ngei uh hangin tu-in tua bangin ka ngaihsun nawn kei uh hi. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina a nei ta ahi hi. Hih thu khempeuh Pasian vaihawm hi a, eite pen Pasian gal hi napi-in Khrist hangin amah tawh a kilem mi hong hisak a, kote tungah tua kilem nading nasep hong pia hi. Tua ahih manin kote thugen bulpi in Pasian in mite mawhnate ngaihsun nawn loin Khrist hangin leitung mi khempeuh le amah a kilemin hong bawl a, tua kilemna thu a gen dingin kote hong seh hi. Tua hi ciangin kote pen Khrist tangin nasem ka hi uh a, Pasian in kote zangin note tungah thu a hong gen ahi hi. Pasian tawh kilemin pawl khatin na om nadingun Khrist tangin a hong thum ka hi uh hi. Khrist tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin mawhna a nei lo Khrist pen eite tang dingin Pasian in mawh nei mi a suaksak hi. A lian 6na. Tui dawn phot dih ni. A lian 6na. Tua bangin Pasian tawh na semkhawmin om ka hih manun Pasian hong hehpihna thu a mawkna na suahsak khak loh nadingun ka hong thum uh hi. Bang hang hiam cihleh Pasian in a hun hoih a tun ciangin note hong ngenna ka hong ngai a, kong hotkhiat ni ding ciangin note kong hotkhiat ni ding ciangin note kong huh hi, na ci hi. Tua hi a, tuhun pen a hun hoih hi a, tuhun pen hotkhiat ni hun hi ta hi. Ka nasepna uh ah mite in mawhna hong zon ding uh ut lo ka hih manun kuamah ka nawngkaisak khak loh nadingun ka hanciam uh hi. Tua ahih manin ka sepna khempeuh uh ah Pasian nasemte ka hihna uh ka kilangsak uh a, lungduai takin gimna, haksatna, lungkhamnate ka thuak uh hi. Kote hong kisatin thongah hong kikhia-in mihonpi in hong hih gawp uh hi. Nakpi takin na semin an ne lo, ihmu lo liangin ka om uh hi. Siangtho takin nuntakna, thutheihna, lungduaina, migitna, Kha Siangtho huhna, itna taktak neihna, thuman genna le Pasian nasemte ka hihna uh Pasian vang tawh ka kilangsak uh hi. Kote in kihut nading le galsim nading hiamin thuman ka zang uh hi. Kote hong kipahtawi-in hong kimindaisak zel a, hong kisimmawh bawlin zong hong kiphat zel hi. Thuman gen hi napi-in zuau gen bangin hong kingaihsun a, mi khempeuh in hong thei hi napi-in thei lo mi bangin hong kibawl a, nong thei uh mah bangin kote a nungta hi napi-in misi bangin hong kingaihsun hi. Dan a ka thuak uh hangin ka lungdam uh a, kote a zawng tawh kibang napi-in mi tampi ka hausak uh a, bangmah a nei het lo tawh kibang napi-in a taktakin ka neih loh uh bangmah om lo hi. Korin khua a om lawmte aw, kote in bangmah ip nei loin lungsim takpi tawh thu kong gen uh hi. Kote in ka lungsim uh a hong pia lo hi loin note in na lungsim uh a hong pia lo na hi zaw uh hi. Tua ahih manin tate tungah thugen bangin thu kong gen hi. Kote ngaihsut bangin note in zong hong ngaihsun unla, na lungsim uh hong tanzausak ta un. A nungta Pasian biakinn thu um lo mite tawh na na semkhawm kei un. Midik le mimawh bangci-in kipawl thei ding a, khuavak le khuamial bangci-in omkhawm thei ding ahi hiam? Khrist le dawimangpa bangci-in kithutuak thei ding a, thu um mi le thu um lo mi bangci-in a ngaihsutna uh kibang thei ding ahi hiam? Pasian biakinn le lawkite milim bangci kilem thei ding ahi hiam? Bang hiam cih leh Pasian in ka mite lakah tengin amaute tawh ka omkhawm ding hi. Kei pen amaute Pasian ka hi ding a, amaute keima mi ahi ding uh hi. Tua ahih manin vanglian Topa keima in kong genin ah, amaute tawh kikhenin amaute kiang panin paikhia unla, a siang lo peuhmah sukha kei un. Tua hileh note ka hong ngai ding hi. Kei pen note Pa hong hi-in note keima tate na hi ding uh hi, na ci hi. A lian 7na. Tua ahih manin ka hong it lawmte aw, pumpi le lungsim a ninsak theite khempeuh panin kisiansuah in Pasian zahtakna tawh nungta in siangtho sinsenin om ni. Pawlpite kisikna hangin Paul lungdamna. Kuamah tungah kote hong khial lo, kuamah hong siasak lo, noptaksa in kuamah tungah hong gamta lo ka hih manun na lungsim uh hong pia un. Hih bang ka hong cih ciangin note mawhsak nopna tawh thu a hong gen ka hi kei hi. Bang hiam cih leh ka hong gensa mah bangin note hong it mahmah ka hih manun, note na hin uh leh hingkhawm, na sih uh leh zong a sikhawm ngam ka hi uh hi. Note hong muang mahmah in note hangin ka kisa thei a, lungkhamna a tuamtuam ka tuah hangin lunghimawh loin ka lungnuam mahmah hi. Macedonia gam ka tun khit uh ciang nangawnin tawlam cih om thei tuan lo a, koimah peuh ah kituatna le lungkhamna om kawikawi ahih manin lungsim patauhna hi tawntung hi. Ahi zongin a lungkia mite a hanthawn Pasian in Titus hong tunna tawh kote hong thakhauhsak hi. Ama hong tunna hang bek zong hi loin ama lungsim a thahat nadingin note gamtatna zong a hong zasak hi. Note in kei nong muhnopna thu uh, note na dahna thu uh le kei nong hutnopna thu uh hong gen ahih manin ka lung a dam semsem hi. Ka hong laigelhna in note tawlkhat sung a hong dahsak manin ka lungsim nuam lo ahi tei ta zongin, tua ka hong laigelhna hangin ka kisik kei hi. Bang hang hiam cih leh tu-in ka lung a dam hi. Note ka hong dahsak khakna hangin a lungdam hi loin, note na dahna hangun na ngaihsutna uh khel thei na hih manun a nuam ka hi hi. Tua na dahna uh Pasian in a hoih lamin hong zang ahih manin note adingin siatna a hong piangsak ka hi kei zaw uh hi. Tua na dahna uh hotkhiatna ngah theih nadingin na lungsim uh na khel nadingun Pasian in hong zang ahih manin dah nading bangmah om lo hi. Ahi zongin hih leitung dahna lelte in ahih leh sihna piangsak hi. Hih note dahna pen Pasian in a hoih lamin hong zatsak ahih manin mawk om nawn loin lungsim takpi tawh kinna na nei uh a, hoih lo hi ci-in ka hong gente lunghimawh in siansak nopna lungsim na nei uh hi. A thupiangsate hangin lau in lunghimawh in a hoih lote gim na pia nuam uh hi. Hih thu khempeuh ah note na pauban nading uh om lo hong suaksak hi. Note na pauban nading uh a om lo hong suaksak hi. Tua bangin lai ka hong gelh hangin a khialpa ahih kei leh a thuakpa ngaihsutna tawh hong gelh hi lo zaw in, Pasian thu sungah kote thu bangzahin na hong mang uh hiam cih a kitheih nadingin a hong gelh ka hi zaw uh hi. Tua ahih manin tu-in ka lung uh nuam mahmah hi. Kote lungsim hong nuamsak bek hi loin Titus lungsim a nop theih nadingin ama tungah na gamta na hih manun ama lungdamna in zong kote lungdamna hong behlap to sawnsawn hi. Titus mai-ah note ka hong kiselhpih ngei a, note in ka kiselhna thu ah kei na hong zahhuaisak kei uh hi. Note tungah thuman bekbek a hong gen ka hih mah bangun Titus tungah ka kiselhna uh zong a kisialkhial ka hih lohna uh hong kilang hi. Note in ama thu mangin launa le linna tawh amah na zindona uh a ngaihsut ciangin Titus in note hong itna khang semsem hi. Note hong muang mahmah ka hih manin ka lungsim a nuam hi. Citpiakna a lian 8na. Sanggamte aw, Macedonia gam pawlpi ah, Macedonia gam pawlpite ah Pasian hehpihna hangin a piang thute ka hong theisak nuam uh hi. Amaute in haksatna a tuamtuam phukha in nakpitakin ze-etna thuakin amaute zawng mahmah hita se le uh lungdam mahmah uh ahih manin piakna lamsangah cing thei mahmah uh hi. Amaute in amau ngahna tawh kituak bekin a pia hi loin a piak zawhzah dingun a kilawm sangin a tamzaw a piakna uh ka thei taktak uh hi. Kuamah sawl hi loin amau lungsimah a uttawmna uh tawh Judea gam a Pasian mite ko zong hong huhsak un ci-in hong thumthum uh hi. Hih bangin a gamtatna uh kote lamet sangin sangzaw pek hi. Amaute pen Topa tungah kipia masa uh a, tua ciangin Pasian deihna bangin kote tungah zong a hong kipia uh ahi hi. Tua mah bangin Titus in zong hih bang nasep nading hong pat khit ahih mah bangin midang huh nading nasepnate uh note lakah hong zawhpih vet dingin ka hanthawn uh hi. Note pen thu-upna, thungetna, hi lo, note pen thu-upna, thugenna, thutheihna, midang huh ding lawpna le kote nong itna uh a kipanin na khempeuh ah midang sangin ginazaw na hih mah bangun midang huh nading hih nasepna ah zong na cing mahmah ta un. Hih bang kong gen ciangin thupiakna tawh a hong gen hi loin midangte in tua zahin mi huh nading kin ahih leh note in zong midang na huh itna uh bangzah taktak ahi hiam ci-in ka theihnopna ahi hi. Bang hiam cih leh i Topa Jesu zong hau mahmah napi-in ama zawnna tawh note mihau na suah theih nadingun note hangin mizawng in hong kibawl ahih manin i Topa Jesu Khrist hong itna bangzah takin lian hiam cih thu na thei uh hi. Hih thu tawh kisai-in keima ngaihsutna panin note in ni Hih thu tawh kisai-in keima ngaihsutna panin note in nikumin hih bang nasep ding, hih bang nasep ding utna lungsim a nei bek hi loin a pankhia masate na hih uh mah bangin na tangtut ding uh hoih pen hi. Tua ahih manin na patsa uh thu a bei dongin zomsuak unla, na gelsa uh na tangtunsak theih nadingun na neihsa uh tawh lawptakin na sem un. Piaknopna lungsim na neih nak uh leh na neih lohnate uh siksan hi loin na neihna uh tawh kizui-in na piak uh Pasian in hong sang ding hi. Hih bang kong gen ciangin midangte in noptuamna a ngah nadingin note in haksapi-in tuam gimpih ding ka cihna hi lo hi. Tulaitakin note ci thei na hih manun amau cihmawhnate ah huh le uh cin note in haksat na tuah hun uh ciangin zong amaute in hong huh ding uh ahih manin note khat le khat na kihuh diamdiam ding uh ka deihna ahi hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in zong an tampi a lapa in an hau lua tuan lo a, tawmno a lapa zong zawng lua tuan lo hi na ci hi. Titus le a kithuahpihte. Titus le a kithuahpihte. Kote hong kin zahin Titus in note hong kin nadingin Pasian in lungsim guan ahih manin Pasian tungah ka nuam mahmah uh hi. Amah in kote hong sawlna a hong mang ciang bek hi loin, amah in note huhnopna lungsim nei tawm ahih manin, lungsim nei tawm ahih manin, Huhnopna lungsim nei tawm ahih manin note kiangah pai ding hong ngaihsun hi. Lungdamna thuhilh nasepna ah pawlpi khempeuh in a zahtak mahmah thu-upna sungah ka sanggampa uh tawh zong ka hong kithuahsak uh hi. Tua tham loin Pasian minthan nading le midangte ka huhnopna uh a kilat nadingin hih bangin mi huh nading vaihawmin ka khualzinna peuh uh ah zong, ka khualzinna peuh uh ah a hong zui dingin pawlpite in teelin a sehpa uh zong ahi hi. Cinna tawh mi huh nadingin a kipia hih sum ka zekna uh tawh kisai-in mi a phunkhak loh nadingun a kidawm mahmah ka hi uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa hoihsak ding bek hi loin mite in zong hoih a sak ding bangin na a sem nuam ka hi uh hi. Amau tegel tawh hong kithuah dingin thu-upna sungah ka sanggam uh a dang khat tawh zong ka hong tonsak uh hi. Amah pen na khempeuh ah thuman mahmah hi ci-in ka theih khitsa uh hi a, note hong muan mahmahna hangin note hong huh ding a lawpna khang semsem hi. Titus ahih leh note ading ka nasepna ah ka kikholhpih, ka naseppih mi hi a, amah tawh hong kithuah ka sanggam tegel uh ahih leh pawlpite tang hi uh a, Khrist min a thangsakte ahi uh hi. Tua ahih manin note ka hong kiselhpih uh ah, ka hong kiselhpihna uh ah a kisialkhial ka suah loh nading uh leh pawlpi khempeuh in a theihtel nadingun hih ka sanggamte uh limtakin na limbawl un. Thu-uppih mite huh nading sumpi a lian kuana. Judea gama om Pasian mite huh nading tawh kisai-in lai kong gelh ding kisam nawn lo hi. Note huhnopna thu ka theih khitsa hi a, Macedonia gama pawlpite kiangah zong note ka hong kiselhpih khitsa ahi hi. Akhaia gama om pawlpite in nikum a kipanin huh dingin a kithawisa uh ahi hi, ci-in ka na gen hi. Tua banga note lawmna in amaute tampi tak thanuamsak hi. Amaute tampi tak thanuamsak hi. Ahi zongin note ka hong kiselhpihna uh a mawkna a suahkhak loh nadingin na huh nading uh na kigingkhol un. Ka hong cih mah bangin na kiginkholh theih nadingun ka sanggamte uh ka hong mapaisak hi. Tua bang hi kei leh kei ka hong pai ciangin Macedonia gam a ka lawmte in hong zui kha zenzen henla, note a kiging lopi in a om hong hi lo, note a kiging lopi in a om hong tuak kha leh note ka hong muan gen mahmah sa ahih manin note maizum ding gen loh kote bangzah takin maizum ding ka hi uh hiam? Tua ahih manin piak dingin na kamciamsa uh huhna sumte a baihsa in a om theih nadingin hih ka sanggamte a hong mapai ding kisam ka sa hi. Tua hi kei leh ka hong tun ciangin a baihsa in na om ding, na om dinga note in piak loh phamawh cihna lungsim tawh hi loin utna lungsim tawh a pia na hihna uh hong kilang ding hi. Note in na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawtte in tawm mah la dinga, tampi a vawtte in tampi mah la ding uh hi. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin a kuamah peuh in na lungsim sung uh ah na ngaihsutsa zah ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Note in na kisap khempeuh uh na neih theih nading uh le midangte huh nading zong na neih thuah theih nadingun Pasian in hong pia thei hi. Bang hang hiam cihleh Lai Siangtho in, amah in citna tawh mizawngte pia zuahzuah a, ama migitna kip tawntung hi, na ci hi. Tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna hangin nopsakna lian tampi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guanin a pungsak ding hi. Kote tungtawnin Note huhna sumte a ngahna uh hangin mi tampi in Pasian a phat theih nadingin note na cin gamtat zawh tawntung nadingun Pasian in hong hausak tawntung ding hi. Bang hang hiam cihleh note huhna sumte in Pasian mi a cimawhte dong a huh bek hi loin Pasian tungah lungdam koh nading zong a piangsak ahi hi. Note in na up uh Jesu hangin lungdamna thu ah na cihtakna uh le amaute le midang khempeuh tungah na cit piakna hangun mi tampite in Pasian min phat ding uh hi. Note tungah Pasian in hehpihna thupha a val a kanin hong piakna hangin amaute in note hong mu nuam mahmah in thu zong hong ngetsak ding uh hi. A manphatna a kigen zo lo Pasian hong piak ahi thupha hangin Pasian tungah i lungdamna ko ciat ni. Ama nasepna thu ah Paul a kihutna. A lian 10. Keimah Paul in Khrist migitna le lungduaina tawh note kiangah kong thum hi. Kei pen note tawh ka hong omkhawm laitakin a meidawi note tawh a omkhawm, note tawh ka omkhawm loh ciangin a tapkual hanin hong kigen hi. Note kiangah ka hong pai ciangin ka hong hansan khak loh nadingin na om nadingun kong thum hi. Bang hang hiam cihleh leitung ngaihsutna tawh nasem hi ci-in kote a hong ngaihsunte tungah hangtakin ka gamta ding hi. Kote pen leitungah a teng mi ka hih mah uh hi. Ahi zongin leitung lungsim ngimna tawh galdo ka hi kei uh hi. Kote zat galdona hiam pen leitung gal hiam lelte hi lo a, galte pan mun phualpi a susia zo ding Pasian gal hiam khauhte ahi hi. Mite ngaihsutna a man lote ka thalnial gawp zo uh a, Pasian thu theih nading a khaktan theinate ka susia gawp uh hi. Ka susia gawp uh a, Pasian thu theih nading a khaktan theinate ka susia gawp uh a, mi khempeuh ngaihsutna zo gawpin Khrist thu a mang dingin ka bawl uh hi. Note thumanin na cihtakna uh a kitheihtel khit ciangin a thuman lo a citak lo khempeuh gimpiak ding ka kipanta ding uh hi. Note na khatpeuh na ngaihsut uh ciangin a tungthamah a kimu thei teng na siksan kha thei uh hi. Mi khatpeuh in Khrist tawh ka kipawl hi ci-in a kingaihsut leh amah a kipawl ahi zah mah bangin kote zong Khrist tawh a kipawl ka hihna thu uh limtakin ngaihsun ta hen. Bang hang hiam cihleh note siat nading hi loin note hoih nadingin Topa in kote tungah hong piak thuneihna hong nakzat lua-in ka kiselhpih hangin themkhat zong ka maizum kei hi. Hih bangin lai ka hong gelhna tawh note a hong laugawpsak nuam ka hi kei hi. Mi pawlkhat in Paul laigelhte khauhin nasia mahmah a, ahi zongin eite kiangah amah a om ciangin bangmah thupi khol lo hi hong ci uh hi. Tua ahih manin lai ka hong gelhna sung uhah ka thugente uh le note kiangah ka hong pai uh ciangin ka sepna dingte uh bangmah a kilamdang het lo ding ahihna thu tua mite in teltakin thei ta uh hen. Kote ahih leh tua bangin a kiliansak mahmah mite tawh a kikimin ka kingaihsun ngam buang kei ding uh hi. Amaute khat le khat ki-en kakin thupi kisa mahmah uh ahih manin mihai taktak ahi uh hi. Ahi zongin kote ka kiselh nading uh kiciangtana note lakah na ka hong sep nadingun Pasian in a hong sehsaksa thu sung ciang bekah ka kisial thei uh hi. Note kiangah Khrist hangin lungdamna thu a hong hilh masate ka hih manun note kiangah thu ka hong hici gen uh ciangin a ciangtan khengvalin a gamta ka hi kei uh hi. Tua ahih manin Pasian in kote a dingin a hong sehsaksa khengvalin midangte nasepna ah a kisial ka hi kei uh a, Pasian hong piak kote huam sungah note upna khangin note lakah ka nasepna uh a tangzaizaw a suah nading a lamen ka hi uh hi. Tua hileh note gam banah gamdangah lungdamna thu ka hilh theih ding uh a, midangte nasepna sa sungah zong ka kiselh ding uh kul lo ding hi. Lai Siangtho in, mi khat peuhpeuh a kiselh nop leh Topa nasepnate bek kiselhpih hen, na ci hi. Bang hang hiam cihleh mi khat peuhpeuh amah a kiphat tawm ciangin a kipakta hi lo a, Topa in a phat ciangin a kipakta hi pan hi. Paul le sawltak kineih khemte, a lian 11-na. Ka hai ahi phial zongin ka haina mah hong thuakpih le uh cin ka ut hi. Hong thuakpih taktak ta un. Pasian in hong am mahmah bangin note ka hong am mahmah hi. Nungak le tangval nupa dingin a kigawm mah bangin khat bek ahi Khrist tawh a kigawm dingin nungak siangtho bang na hi uh hi. Ahi zongin gulpi in ama zuau ngian tawh Eve a khem zawh bangin a lungsim uh kihei-in Khrist tungah na kipiaknate uh, na lungsim uh hi zaw, na lungsim uh kihei-in Khrist tungah na kipiaknate uh na nusiat khak ding uh ka lunghihmawh hi. Bang hang hiam cihleh kote hilh ahi lo a dang Jesu thu a hilh hong pai ciangin lungdam takin na sang pahpah uh a, kote hong hilh Kha Siangtho le lungdamna thu tawh a kibang lo khat thu le lungdamna thu a hong hilh a om ciangin na sang pahpah uh hi. Note in sawltak thupi mahmahte hi ci-in na ngaihsut uh mite sangin themkhat zong a neuzaw in ka kingaihsun het kei hi. Thugen siamna le pilna thu ka nei kei kha mah ding hi. Hih thu tawh kisai-in ahih leh a tawntungin na khempeuh ah ka hong gensa uh ahi hi. Note kiangah Pasian hangin lungdamna thu kong hilh ciangin note tung panin thaman bangmah ka hong ngen het kei a, note a thupi na suah ding uh ka deihna-in kei ka kiniamkhiat hi. Hih thu tawh kisai-in a sia lamin kei hong le ngaihsut zawsop na hi uh hiam? Note kiangah na ka sep laitakin pawlpi dangte in kei hong vak uh ahih manin note huh nadingin midangte na a kisut ahi hi. Note lakah na ka sep laitakin Macedonia gam panin a hong pai pawlpi mite in ka sapna khempeuh hong puak uh ahih manin note khat beek ka hong gimsak kei hi. A beisa hunah note ka hong gimsak khak loh mah bangin mailam hunah zong ka hong gimsak kha het kei ding hi. Khrist thuman keima sungah om ahih mah bangin no Akhaia gam sungah hih ka kiselhna thu mah kizom paisuak ding hi ci-in ka kiciam hi. Hih bangin kam ka pau ciangin note ka hong it loh man ahi hiam? Note ka hong itna hang hizaw hi. Hih thu Pasian in thei hi. Tua sawltak dangte in kote in zong amau sepzia mah bangin ka sem uh hi ci-in a kiselh theih loh nadingun tuhunin nasep thaman bangmah kong lak loh mah bangin mailamah zong ka hong lak kei ding hi. Amaute pen sawltak taktak hi loin sawltak kineih khemte hi uh a, a nasepna uh ah zong zuau in Khrist sawltak taktak a bat theih nadingun a mel kisel ahi uh hi. Tua pen lamdangsak ding hi lo hi. Satan nangawn Pasian vantungmi tawh a kibangin kibawl tawm thei hi. Tua ahih manin Satan sawltakte pen thuman nasem bangin a kibawl manin lamdangsak ding hi lo hi. Hun bei ni ciangin amau gamtatna bangun thuak ngawn ding uh hi. Sawltak hihna tawh Paul thuaknate. Kuamah in mihai in hong ngaihsun kei hen ka ci kikkik nuam hi. Ahi zongin a hai in hong kingaihsun na om, ahi zongin a hai in hong ngaihsun na om uh leh zong tawmkhat ka hong kiselh theih nadingin ka haisapi mah in hong sang veve un. Tu-in kong gen ding thute pen Topa hong sawl hi lo hi. Tua kiselhna kam ka hong pau ciangin mihai taktak mah bangin a pau ka hi hi. Mi tampi in hih leitung ngeinate kiselhpih thei uh ahih manin kei zong ka hong kisial ding hi. Note pil kisa mahmah na hih manun lungdam takin mihaite na sang pahpah uh hi. Note sila in hong bawlin note hong thangsia in na haina uh nuamtak sa in hong hih thopthop in note hong simmawh bawlin na pang uh a hong bengbengte na sang uh hi. Tua bangin na om uh leh zumhuai mahmah hi. Kote ahih leh note tungah a hong tua ci gamtat ngam, note tungah ka hong tua ci gamtat ngam kei uh hi. Ahi zongin a kisial ngam om ahih leh ko zong mihai bangin ka hong kisial ngam ding. Ahi zongin a kisial ngam a om leh kei zong mihai bangin ka hong kisial ngam ding hi. Amaute Hebrew mi ahih leh kei zong Hebrew mi mah ka hi hi. Amaute Abraham suan Israel mite ahih leh kei zong Abraham suan Israel mi mah ka hi hi. Amaute Khrist nasem ahih leh kei zong hong haipau mai ning. Khrist nasem a hoih zaw pekpek ka hi hi. Amaute sangin na ka nak sep zaw a, satna tamvei ka thuak zaw a, sih dektakna tamvei ka thuak zaw hi. Jew mite khut sungah 39 vei satna nga vei tak ka thuak hi. Rom mite in thumvei hong sat a, khatvei suang tawh hong deng uh hi. Tembaw siatna thumvei ka tuak a, sun khat le zan khat tawntung tui tungah ka lam ngei hi. Khual ka zinzinna lamin tuikhang lauhuaina, misuamte lauhuaina, ka mipite suk ding lauhuaina, Gentile mite suk ding lauhuaina, khuapi sung le gamlakah lauhuaina, tuipi tungah lauhuaina, lawmman lote hih ding lauhuaina a tuamtuamte ka phukha hi. Nasem silbawlin kiom tawntung a, ihmu man lo liangin zong ka om zel hi. Gilkial dangtakin ka om zel a, an nek ding nei lo, giahna ding om lo, puansilh ding nei loin ka om hun tampi a om hi. Tua bang haksatna a tuamtuam ka thuak banah nisimin pawlpi a tuamtuamte adingin lunghihmawhin ka lungkimpih lai hi. A thanem a om ciangin lungkhampih in kei zong ka thanem a, mawhna ah a pukkha a om ciangin dahin ka lungkimpih hi. Ka kiselh le zong ka ginat lohna hong kilangsaknate hangin ka kisial bek hi. Topa Jesu Pa Pasian in thupha ngah tawntung ta hen. Amah in ka zuau het loh lamtak a hong thei hi. Damascus khuapi sungah ka om laitakin kumpi Aretas khutnuai-ah gam ukpa in kei hong mat theih nadingin Damascus khua kulh kongpi cingsak a, ahi zongin kulh tawlet vang panin hong kikhaikhia suk ahih manin ama khut sung panin ka suakta hi. Paul mangmuhna le a muhte, a lian 12-na. Bangmah phattuam napi a om khol lo ahi zongin ka kisialsial lai ding hi. Tu-in Topa in mang hong muhsakna le ka muhte kong gen ding hi. kong gen ding hi. Tuma kum 14 hun lai-in vantung a dawltung nungten ah Khristian khat kila to hi. A pumpi taktak hiam, mangmuk ahi hi hiam ka thei kei hi. Pasian in thei hi. Tua mipa pen Paradise ah a om ahi hi. A pumpi taktak tawh ahi hiam, mangmu ahi hiam ka thei kei a, Pasian in thei hi. Mite kiangah genkhiat sawn dingin a kiphal lo, a lamdang mahmah thu a za hi. Tua bang thu pen a kiselhtak mahmah thu hi napi-in ka kiselhpih kei hi. Kei a gina lo hi napi-in ama minthan nadingin Pasian in hong zang ahih manin tua thu pen a kiselhtak mahmah thu hi napi-in ka kiselhpih kei hi. Kei a gina lo hi napi ama minthan nadingin Pasian in hong zang ahih manin tua thu ka kiselhpih bek hi. Hih ka muh thu pen thuman ahih manin a kiselhpih hi taleng zong mihai ka hi kei hi. Ahi zongin mi in keima sepna le keima genna a muh a zak banah a valin hong thupi ngaihsut khak ding uh ut lo ka hih manin hih thu ka kiselhpih nuam kei hi. Ahi zongin hih a lamdang na tampite ka muhna hangin kisialin ka kisak theih khak loh nadingin Satan sawltak bangin na a sem keima pumpi sungah natna khat hong kipia ahih manin ka kisak theih luat loh nadingin a hong kham hi. Tua natna tawh ka kipelh theih nadingin Topa kiangah thum veitak thu ka ngen hi. Ahi zongin Topa in kei kiangah, na tha nem ciangin keima vangliatna hat mahmah ahih manin nangma kisapna pen keima hehpihna hi bek hi, ci-in hong dawng hi. Tua ahih manin keima sungah Khrist vangliatna hong om theih nadingin lungdam takin ka thanemna ka kisialhpih semsem hi. Kei ka thanem mahmah laitakin a thahat mahmah suak ka hih manin Khrist hangin ka thanemna simmawh ka thuakna, haksatna, bawlsiatna le lungkhamna ka thuaknate tawh ka lung a kim mahmah hi. Paul in Korin pawlpite a lunghihmawhna. Note in kei a hong pakta ding hi napi-in hong pakta lo na hih manun note bawlin mihai bangin kisialin ka gamta hi. Bang hang hiam cihleh kei pen bangmahpi ka hih loh hangin sawltak thupi mahmah in na ngaihsutte uh sangin themkhat zong ka neu zaw tuan het kei hi. Sawltak man taktak ka hihna limtak a kilangsaknate note lakah lungduai takin hong kisem a, lim na lamdang le na a tuamtuamte note lakah hong kibawl hi. Note lakah na ka sepna hangin huhna bangmah kong nget loh cih sim loh pawlpi dangte sangin kong hamsiatsak zawkna bangmah om het lo hi. Tua bangin note kiang panin bangmah kong nget lohna hangin midang tawh hong kibangsak lo suak ka hih manin tua khialhna hong maisak ta un. Tu-in kong hawh nading pen a thum vei nading hi ta a, note gim nading bangmah ka hong ngen het kei ding hi. Keima deih pen note sum le paite hi loin note mahmah na hi uh hi. A taktakin ci lehang, tate in nu le pate a huh ding hi lo a, nu le pate in tate a huh ding hi zaw hi. Note kong huh theih nadingin lungdam takin ka neih khempeuh kong piaknop banah keima pumpi mahmah zong ka hong kipia nuam hi. Tua zahtakin ka hong itna pen it lohna tengin hong nei zawsop ding na hi uh hiam? Sum le pai vai-in note themkhat zong ka hong gimsak het lohna na theihsa uh ahi hi. Ahi zongin mi pawlkhatte in kei pen ngian zangin khemna tawh a lamdang khat ah sum tamzaw ka ngah nading a vaihawmin hong gen uh hi. Note kiangah ka hong paisak mite tungtawnin note kiang panin keima hamphat nading bang la ka hi hiam? Note kiangah Titus a hong pai nading ka hahsawl a, amah tawh a kithuah dingin thu upna sungah ka sanggampa uh zong ka hong paisak hi. Titus in nuamtaksa in note tungah bang hong ngen zenzen ahi hiam? Kote in lungsim kibangin na semin ka kalsuanna zia uh zong a kibang hi lo ahi hiam? Note mai-ah ka mawhna uh a kiphelphel bang khatin na hong ngaihsut khak loh, na hong ngaihsut khak uh leh tua bang hi lo hi lawmte aw, na hihna khempeuh uh note phattuam nading ka deihna uh hi lo. Lawmte aw, ka hihna khempeuh uh note phattuam nading ka deihna uh. Khrist in kote gen ding a hong deih bangin Pasian mai-ah thu genin nasem ka hi uh hi. Bang hiam cih leh note kiangah ka hong tun ciangin note omzia ding ka deih bangin na om loh khak ding uh leh note in keima maisuan a muh nopzia bangun na hong muh loh khak ding uh ka lunghimawh hi. Note lakah kitotna, hazatna, hehna, huaihamna, mizahpihna, migensiatna, kiphatsakna le buaina a om khak ding ka lunghimawh hi. Note kiangah ka hong tun ciangin a beisa hunah note tampi tak thangtatin numei tawh mawhna, hukna, lannate hangin na khialhnate uh na kisik loh manun keima dahin kapin note muhna ah ka Pasian in kei hong maizumsak khak ding, hong maizumsak khak ding ka lunghimawh mahmah hi. Tawpna, hilhkholhna le vaikhakna a lian 13na. Tua ka hong pai nading pen a thumveina hi ta hi. Lai Siangtho sungah mawhna a bawl khat peuhpeuh a thei mi nih le thum a om ciang bekin a mawh hi ci-in kingaihsun pan ding hi ci-in a kigelh mah bangin tua bangin ka hong sem ding hi. A beisa hunah mawhna a gamtate le a dangte khempeuh kiangah a nihveina ka hong hawh lai-in keima kam tawh kong gen bangin tu-in zong lai tawh ka hong gelh nop thu in, ka hong pai kik ciangin kuamah hong zah nawn lo ding ka hih manin gimna thuak pelmawh ding uh hi. Khrist in keima tungtawnin thu hong gen taktak mah ahi hiam ci-in theihtelna na deih uh mah bangin tu-in na deihdeih uh na thei ta ding uh hi. Note tungah amah in na hong sep ciangin hong dam hi het loin khauhtakin hong hih ding hi. Bang hiam cih leh thanemna hangin singlamteh tungah a kikhai ahi zongin a hinkikna pen Pasian vangliatna hang ahi hi. Amah tawh a kipawl hi lo, amah tawh ka kipawl manun kote zong ka tha uh nem a, ahi zongin note tungah na ka hong sep uh ciangin Pasian vangliatna zangin ka hong sem khawm ding uh hi. Thu um taktak mah i hi hiam ci-in nomau mahmah kientel un. Na kientelna uh ah a cingtak lo na hih kei nak uh leh note sungah Jesu Khrist om ahih thu thei un. Na ki-ettel uh ciangin a cingtak mi hi kim dingin ka hong lamen hi. Kote in ka nasepna uh a tangtun zo lo tawh ka kibang kha uh ahi zongin, kote nasepna a tangtun ding deih hi lo zaw in, note gamta khial kha loin a manin na gamtat nading uh ka deihna uh tawh thu ka hong ngetsak zaw uh hi. Bang hang hiam cih leh kote pen thuman nasepna a khaktan thei dingte hi loin a khan nadingin nasemte ka hi uh hi. Kote deih bulpi pen note na cingtak theih nading uh ahih manin note thahat laitakin kote ka thanemna uh zong ka nuam veve uh hi. Note siat nading hi loin note phattuam nadingin Topa in kei tungah a hong piak thuneihna pen note tungah khauhtakin ka hong zat khak loh nadingin lai a hong gelh ka hi hi. Sanggamte aw, tu-in mangpha na man un. Na omzia uh na kipuahpha in ka hong thugente na zui unla, khat le khat kithutuak kilemtakin na om un. Itna le kilemna a pia thei Pasian in note hong ompih ta hen. Unau ki-itna tawh khat le khat kihopihin na kinam un. Hih lai-a om Pasian mite khempeuh in note hong hopih uh hi. Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha le Pa Pasian hong itna le Kha Siangtho hong kikholh theihna, hi lo, Kha Siangtho tawh kikholh theihna note khempeuh tungah hong tung ta hen. Amen. Korin nihna zo.